Federal Army timi cu atu National Unity Government cu van ser si cang ko. Wunci ṭhana pawl cu van ser thluahmah le kakoi wunci ṭhana cu van ser. Mah cu kakoi wunci ṭhana tang ah cun a si khawh chungin Federal Army phunphai van ser kha cun saduhthahmi si. Ti kan i zuam cuahmah tampi kan i tel khawh nak hnga ding ah. Cucun CRPH he kan i ceih tik zongah anmah nih an duh ning le bang ahcun nitlak lei paohpaoh cu CNF nih ṭuanvo lau ti an duh cu. Nitlak lei CNF nih ṭuanvo lau law cun kanmah nih liberated area control area hna kan hman khawh sual seh sin kawl pawl hmanh kan sinah tampi tin ṭangkai an duh a thong thong in an duh. Cucaah cun tu lio caan ah a biapi tuk. Hlan lio kum 70 chung cu ṭawlai hi kan tuah kan ti le ṭain ta pa lawng ne sat lawng ah kan i kap cu mu. Kan theih dih bantuk ramri lawng te ah ramri ah cun vai kap len seh law Nepiro hrawnghrang kan phanh khawh hna lo cu an zeihmanh poi lo cu. Le cucaah cun kan ruah haumi cu tutan cu i kahnak um tikah ciammam te timhtuah hau kan timi cu Kawl pawl zong kha rianrang tein tam nawn training tampi piak hna hau. I Kawl pawl nih Federal Army an ti lengmang tikah ka ta pawl army kan nei dih cang, Chin Army kan nei, Kachin Army kan nei, Sian, Karen kan nei dih, nanmah Kawl lawng nan nei lo. Pakhatnak ah Burma Army siang zokzok kan ti hna le tu he siang lo awk ṭhat ti lo caah an i tim thluahmah. Kha cu i hmuhton har tuk caah van in chim thluahmah ko na cu tinṭan kainak kuin ah thong tampi phan cang Kawl pawl hi mu. Anmah hmunhma naihnak cio paoh ah le tu minung zong an i khawm thluahmah le CRPH maw NUG nih maw ram pakhat khat hna nih a ti hmat piu hna i an pom hna ahcun phaisa tampi in kawl thluah ahcun kha pawl kha hriamnam tampi in kawl piak khawh ve hna ahcun kum 70 chung tlangcungmi lawng kan simi tlangcungmi lawng si ti lo kawl pawl zong kan dihlak kan i tel dih hau. Kan dihlak kan i tel i kahnak chuah tikah ramri lawng cu si kho ti lo. Rengkun ah Mandalay ah Naypyidaw tiang ah sin dah kan lu khawh la ti khan timhtuah hau dih. Mah cu timhtuahnak caan zeimawzat te cu anmah zong cu an i ralring manh rih lo cu atu bak lak hruak in an tlik pah an zam pah tlaih le khih pah thihnak nunnak karlak an van cawl ve mi si caah caan zeimawzat te kha timhlamhnak van neih an hau kan hau. Cu van neih ve rualrual cun kan nih Chin miphun caah cun caan ṭha bik si caah rianrang tein hriamnam kan kawl khawhmi kawl zokzok minung zong kan i siam zokzok ve hau kan timi kha kha pawl a thlampi kha zohchih in kan dihlak kan cawlcanghnak caah kan i timhtuahmi si caah Federal Army zong cu ai tel rih lomi nih tel khawhnak kha van i zuam cuahmah si. Ibana bia atu an van sermi ah Duh Tamara bang hna Kachin ṭuanvo an van pek. Cun Ci Choh bang hna Manu Wing Khaing Tan Karen ṭuanvo an van pek. Le anmah pawl zong biaruahnak a thazaang kan pekmi hna cu a tlawm bik ah pine ummi hriamtlaimi bu pawl tam deuh kan i tel khawhnak hnga ding nanmah zong nih biatak tein kan zuam piak u, kanmah zong nih tha kan pek ve hna la ti kha kan i zuam cuahmah mi si caah le khati si hmanh ah kan ṭhawn tuk hmanh ah nikhat ni hnia sun dih la ti cu ruah lo ṭhiamṭhiam hau. Cucaah tlawm bik kum kum khat kum hnih cu i kahnak ciammam chuah zongah a rau ko lai. A tlawm bik ah mu. Kawl ralkap pawl nih le atu a cawlcanghmi hi zoh ulaw lamdang nei ve ti lo cu. An i tuah sual laklawh khuai ai sawh sualmi bantuk si cang le kir awk le an ṭha lo, ngol awk le an ṭha lo le an hriamnam vialte chuah hau ve cang ko cu. An thil ti khawhnak vialte chuah hau. An raltuknak vanlawng vialte chuah hau. An bom vialte hman hau ko. Cu dirhmun ah cun kan phan le kan nih nih le CDM zong thazaang kan pek, ralkap pawl kan doh laklawh fawn cang ṭung hna le thim ding lamdang kan nei ve hlei ti lo. Chin miphun kan dirhmun zong asinain cuti kan ruah ve rualrual ko bu ahcun kan miphun ca a him bik lam si ṭungmi kan tumi thlennak chuh khawh fawnnak hnga ding ah a kap hnih khan zoh chih kan hau. Cun a caan zong kha caan sau tuk hngah awk ṭha fawn ti lo. Caan sau deuhdeuh hngah poah ah le kan thazaang a zong chin lai ti zong phan si. Hngah tuk awk ṭha lo. Cu ve rualrual cun pakhat hmanh timhlamhnak nei lo, duh poah cawlcang kha le si fawn lo. Cu pawl karlak ah cun balance thiam ngai in cawlcangh pah thluahmah kha hau ko.